zatsala pang'ono kuchitika zonsezi zatsala pang'ono kuchitika. Omvera, nkhaniyi si yaying'ono, nkhaniyi ndi yayikulu. Tikamakambirana tikumakambirana maganizo onena kuti mulipo anthu amenenso mmadziwa zinthu. Tikufuna zimenezo mubweretse, simukutibweretsera ife tokha, komano akutsatira zinthu ndi anthu ambiri. Muthandizanso munthu wina. Mulipo ena tikudziwa mmawerenga, muli nazo ndemanga zothiya kukaza bwino ndi zoyenerera. Tikupempha kuti mutibweretsere zimenezo tizigwiritse ntchito. Ndimafuna ndikupatsani kantchito kochepa omvera, mutamva zonsezi zimene abwenziwa akufotokoza. Amene muli ndi mwayi opeza ndandanda zochitika za mu 2030 za United Nations, UN 2030 agenda, mudzitenge nde muzidziona chimodzi ndi chimodzi, nde mutenge cholembera, mudzichonga kuti ichi chachitika, ichi chikuchitika, ichi chikuchitika. Nde mukamadziyang'ana zonsezo, mutenge mayesero atatu amene Yesu adakumana nawo, nde mudziyike m'magulu kuti chochitika icho khuza kuti ame imodzi chili mu nkhani ya ulamuliro, chochitika kuti simudzakhala ndi kanthu koma mudzakhala okondwa, muchike kuti chikugwirizana ndi apo. Mupeza kuti zonsezija monga adafotokoza mlaliki Ibra, mupeza kunena kuti zili mkati mwa mayesero atatu amenewa. Mayesero omwewa ndi amene Adamu ndi Hava adakumana nawo. Kodi inuyo ndi ife pano tikuganiza ti adumpha mayesero amenewa? Anzanga, ndapezeni kuti chimene chimativuta anthu nchonena kuti tikuyang'ana kwambiri zokoma za dzikoli. Nde muzokoma za dzikoli ndi kumene kubwerera lamulo loletsa kugula ndi kugulitsa ku Chivumbulutso 13 verse number 16 pakana 17. Kunja kuno kuli mitundu ina ya anthu, kuli kamtundu kena kamatchedwa kuti ma Amish. Ndayiwala kamapezeka dziko lanji ndi kapezamo ndibweretsa. Kamtundu kamene kama Amish kamakana china chilichonse chokhudzana ndi boma. Ana awo amabadwa kumene iwo amakhala. Ndi kamtundu kochititsa chidwi kwambiri. Lilipo banja lili kwati bwa bagatulu kumukula chori kamishi muna ndimayegezera ndimalingalira pali chirumba china chake chili ku India. Anthu ake samagwisa chipatala, alibe zinthu zamakono, samavala. Kapena gulu lake ndi limene ilo ndi gulu lina. Ma Amishiwa zovala masoka okha ali ndi anthu ochititsa chidwi zochitika zawo. Pali kabanja kena mwina amali pa group amasiku amapita ndi aponyera nyimbo yakagulu kamene koko. Banja limayimba bambo mayi ndi ali ndi ana pano bwino kwana khandi 10 ngati sindikulakwitsa, koma ana onsewo amayimba. Ndi anthu odabwitsa zochitika zawo. Mayiyo kuti mumuone zo ndi ana 10 simungakhulupirire. Ndi anthu onika mphamvu zochitika zawo. Anachoka mmataona amakhala kumalo kwawo, koma samasowa kanthu. Ndi kuli ma Armenians amenenso amachita zawo. Ku dziko lapansi kuli mbiri ya munthu wina dzina lake Peter Wado. Amanali munthu olemera kwambiri, anasiya zonse nkumathandiza anthu osauka, namakakhala ku midzi ndi anthu, koma samasowa kanthu. Ndi mwina vuto lathu tikamazibakira zinthuzi chifukwa talikonda kwambiri dzikoli, ndi tikuona ngati sitingakwanitse kukhala monga Yesu adakhalira. Omvera, nkhani tikupitirizabe kumakambirana, sitikumaliza lero. Tili ndi mbali zina zoti tizunikire muganizo onena kuti kodi pamene mwana wa Mulungu akuyenera kusiya kulekeza kugwiritsa ntchito zinthu zimenezi ndi pati? Kumene kutenera kusungula. Pena ndi pena tinambo pagunda, komanso tinagunda pena ndi pena pokhudza funso onena kuti
nanga mauthengawa poti tikumamva kudzera mu njira zomwezi. Olalikira wonse amagwetsa njira zomwezi ngati mmene tikambiranamo. Zikhala bwanji kumene kuti kukhudza. Ndipo tidzamalizira ponena kuti kulumikizana kwa kupembedza kwa tsiku la Sunday ndi zimene takambiranazi, chifukwa kuna kuti munthu amene angagule ndi kugulitsa ndiye khayo amene akukhala nalo lemba pa mphumi ndi pa dzanja. Ndiye kuti ameneyo amene ali ndi lemba pa mphumi ndi pa dzanja walembetsa dzina lake m'buku la mwana wa chiwonongeko. Ndiye kuli wina ali ndi lemba pa mphumi ndi pa dzanja, lemba la Mulungu wakumwamba, amene walembetsa dzina lake mu buku la mwana wankhosa. Dziwani zochitika zonse zikuchitika apazi zikuwakankhira anthu, zikutikankhira anthu kulembetsa mayina athu m'buku la mwana wa chiwonongeko. Ngati tingalembetse dzina lathu mmene momo, pamenepo ndi paja pakubwerera tchimo paja. Chifukwa sizingatheke mwendo wathu wakumanzere ukhale kwa Khristu m'buku la mwana wankhosa, mwendo wina ukhale m'buku la mwana wa chiwonongeko, sizingatheke. Tikufuna tipite chakumapetopeto kwa tsiku la lero lino. Ndifuna ndapereka kaye mpata wa mawu otsiriza ounga zinthuzi pamodzi. Musadumphire kumafunso ena aja, tikhaso ndi session ina nthawi ina yopita kumafunso enako. Okay, nde Elder Jovu muyambatu. Okay. Aha. Wakukulu pa zimene takambirana ndimafuna kuti anthu agwire kwambiri pa mmene system ya dziko lapansi ikuyendera. Pa system ndi ya dziko lonse. Now mukaziona zinthu zina zikukhala ngati zikuthamanga ku maiko amene anali otsalira kwambiri. Tolinga yoti agwirane ndi kumene adaziyamba kalekale. Zikukhala ngati maiko enawo panopo akuwakankha. Kusintha kwa zochitika zina ndi zinazi ndikuthandizira kuti tonse tifike pa level imodzi. Tikafika pa level imodzi tizipanga zinthu mofanana. Andipopanga zinthu mofananazo ndi pamene tsopano pakubwerera chivumbulutso, anali chivumbulutso chapter chani cha munawerenga verse 13. Aha. Pamene padzakhale nokusiyana kuti amene sadalembetse mayina awo m'buku la moyo la mwana wankhosa ndi amene adzaonekere mbali yawo, ndiye amene adalembetsa mayina awo aonekera kujani kumbali yawo. Now tifodi anthu amene adzapulumutsidwe kutengera ndi chivumbulutso chapter 7 tikamayamba verse 9 kutsika kumusiku amene Yohane adaona opulumutsidwa osawerengeka anali anthu ochokera ku mitundu yonse. Kuti onsewa ataumva uthenga ndiyeno napanga chisankho cholembetsa mayina awo m'buku la moyo la mwana wankhosa, akadzafika poti aonekera ndi awo amene alembetsa mayina awo ku dziko lapansi nawonso adziwika. Ndi pamene tsopano zidzatipatse chithunzithunzi chenicheni chimene aliyense mbali imene ali. Now pakulembetsapa pali kulembetsano kosiyana. Yesu akufuna anthu ameneno amukhulupirire ndi mtima wonse ndi kuvomereza ndi kupanga zonse zimene iye atani walamulira. Ndiye kuti anthu amene aja amene akupanga zimene Yesu waphunzitsa nkuzitsata osabwereranso m'mbuyo akulembetsa mayina awo m'buku la moyo la mwana wankhosa. Pamene amene akulembetsa ku dziko lapansi ali nazo njira zimenezo akuzitsata zimene pakati pano zikuoneka kuti ndi zosavuta komanso zophweka ndi zachidule potsata system ya dziko lapansi
ndiganizo loti ndikapanga ichi moyo wondiyendera bwino, ndikapanga ichi sindikumana ndi zowawa, ndikapanga ichi moyo wokhala ofewa. Ndiyeno chinthu ichi ndi chimeneno chisiyanitse pakati pa amene apezeke kudzanja lamanja ndi amene apezeke kudzanja lamanzere. Koma ngozi ndiyakuti kodi ukapezeka kudzanja lamanzere ndiye chitseko nkutsekedwa, iweyo usadapange chiganizo choti upite kudzanja lamanja, mwayi udzakhalapo chitseko chitatsekedwa. Ndikufuna ndipereke ganizo lina ili kaya sindibwezera nkhani imbuyo. Nthawi imene Mulungu amafuna kuononga ku Genesis chapter 6. Ndi Genesis chapter 6. No, ndikuti ku nthawi ya Noah chapter 6. Noah anamuwuza kuti apange chingalawa. Ndiye anamuwuza design ya chingalawayo mmene achipangire. Ndiye anamuwuza kuti chikhale ndi khomo limodzi. Ndiye mukaona lero moyo wathu kapena chikhristu chathu tili ndi makomo ambirimbiri, koma chingalawa chinali ndi khomo lingati? Limodzi. Kuseza kuti anthu onse akwena kukalowa pa khomo limodzi. Ndiye Mulungu mmene akutumiza mwana wake mmodzi yekhayo kuti yense okhulupirira mmodzi yekhayo akamukhulupirira iyeyo akhala nawo moyo osatha. Ndiye mmene Yesu akutiyitana anthu timakhala bize kuti ndibwerabe koma ichi chandisangalatsa. Chimenecho ndi chimene chili chedwetse pamene tizikazindikira kuti khomo latsekedwa tidzazindikira mochedwa. Kodi bwanji tidalidziwa dziko lapansi mapulani ake, titaona kuti mapulani ake ndi yawo, ndiye tiyankhulane wina ndi mnzake kuti tikweta kukhala osamalitsa kwambiri, chifukwa njira iyi ikuti tipitsa kuchiwonongeko. Mukawerenga Exodus chapter 23 verse 1, 2, 3 akunena kuti akukamba zoyikira umboni kapena zotsata unyinji wa anthu pochita chinthu choyipa. Chinthu chimene anthu amachizolowera msanga kwambiri ndi chinthu choyipa, chifukwa kuti kumakhala gulu lalikulu amene umachita mosiyana ndi zimene gulu lambiri likuchitsata. Umaoneka kuti ndiye wotsalira, sukudziwa moyo, sukudziwa zimene ukuchita. Ndiye mwina mwake zimene anthu timagambirana ngonda ayi tichitamba kupanga kalekale tinachizolowera chilibe vuto linali lilonse. Atawerenga Exodus chapter 23 verse 1, 2 ndi 3 kuti sibwino kutsata unyinji wa anthu wochita chinthu choyipa. Chifukwa lero tikatenga ndi Yesaya chapter 5 chama verse 20 mmene akunena kuti choyipa anthu pano achithandizira kukhala chabwino chakhala chatani chakhala choyipa. Ndiyeno tineyo khala osamalitsa kwambiri kuti zimene zikuoneka zabwino lero patsogolo zikatipatsa mavuto. Ndiyendere pamenepo. Thokoza kwambiri. Sister Gertrude. Sunday brother Ibo. Thokoza. Ine mawanga omaliza. Ndiye kuti chenjezo la Mulungu ndiloona ndipo ndilabwino. Petro akufotokoza kuti tinawo mawu achinenero okhazikika amene tichita bwino kuwasamalira koposa. So amanena nkhani ya ulosi imene Mulungu analivumbulutsira zimene zichitike masiku akumapeto tumene Nowa. Zonse izi zili muzolembera za Mulungu, koma zochitikazo si cholinga cha Mulungu. So Mulungu anaziwa mapulani onse amene Satana ayendesere dziko lapansi kuti ana ake ankani Mulungu avomere iye. So ife pamene tazindikira zinthu sitikwena kukhala ndi maganizo obwerera mbuyo onyalanyaza. Tikawerenga nkhani yokhuzana ndi 1 Mafumu chapter 3 ngati makamaka chapter 2 chikali chapter 2 panali msilikali wina amene anali komanda wa Davide mnthawi ya Davide ochita kuti Yowabu. Atafika kwezinena kuti mfumu ikumuyitana Solomoni, iye anena kuti ayi ndifera mchayi chimomu mwina zikoto kumapusisika ndi kupembedza
tikoza kumapusisika ndi maloto ndi mavumbuluso koma kuyiwalira kunena kuti pamene tikulota ndi kuvumbulusidwa mulungu akufuna kuti tichite tikumawerenga Roma chapter 3 akufotokoza kunena kuti mulungu anakana Israeli chifukwa anali anthu akumva lamulo osati ochita so ife pokhala anthu lero zonse zimene tikumaona tikumawerenga tikumva mulungu chimene akufuna ndi kuchitapo kanthu so taphunzira ndikuona zinthu zonse zimene zikuyendera tiye tichite kuti kanthu kuti tikhale olungama pamaso pa mulungu ine ndiyekeze pamenepo tokoza kwambiri Sister Gertrude nthawi chiyakwana abwino ndimafuna kunena kuti mongo yankula mongo tsindika kuti mulungu akuti tibwerere kukale ndipo akunenetsa kuti koma njirayo njopapatiza ndipo munjira yopapatizamo anthu mulibemo digital system munjira yopapatizayo mulibemo AI munjira yopapatizayo mulibemo zambiri zimene lero tilimo kapena zimene tikuziona kutsogolo kwathu koma zimene tazisiya kumbuyo kumbe zimene zambiri zilimo ndimafuna kunena kuti tikamati digital system kapena digital identification kapena digital currency mwina yena sitikuzoza kuti tikhoza kulowa momotani mwina somwa yoyankhulana ndomweyo ndimati ndingowunikira ziwiri zitatu mene ndikumaliza kuyankhula pamene mwafika pamalo kaya mukufuna kukapanga zotani kaya munayamba kale kugwiritsa ntchito zimene mukukapangakozo koma ngati akukufunsa ndi dzina lanu akutenganso tsiku lanu lobadwa kaya ndi maphunziro amene muli nawo mapepa amene muli nawo nthawi zina amatha kutilondola pa intaneti ndikumationa kuti tachitapo zotani zonsezo akafika ponena kuti ikaniza zanu tatiyenisoni tijambule nkhope yanu ma-email address yanu zambiri kaya mwina somawo amene ngakhale voice chifukwa pofika sopena poti azichita recognize voice ya munthu kuti awakuyankhula apawa amayankhula zakuti pa foni voice idi ndiyomweyo ya Sister Gertrude kapena iye ndi AI angokonza zonsezo zikhala zilimo ndithu mukafika pa point imeneyoyo muziwe zonena kuti tikulowa mu digital system chifukwa agwiritsa ntchito kwambiri zala zathuzo nkhope zathuzo mayina athu kutengo mayina athu pa ID yechanzika chija zilipo kale ndi chifukwa chake akunena kuti tikamapita kopanga register simu kadi titenge chanzika chimene chasowapo ndi nkhope ndi zala omwe chanzika chije chikatenga utenga wina kapena mbiri ina ya munthu ina aliyense wilowesa mu system koma kuliko kwina sasowaso zonsezo chifukwa chonena kuti kapena sasowaso chanzikacho chifukwa chonena kuti alinayo kale information koma chatsala nkungopitisa zala ndi nkhope tikafika pa point imene tiziwe zonena kuti tikulowamo mu digital system kapena digital identification sikuti sopakhala lipenga lina kapena breaking news ndio mweyo tikofika mali tikhala tayambapo izi breaking news yake ndio mweyo kuti pakhala ya special kuti iye ndendi imene tatiziwise kuti tikutayambano za digital identification anthuni sizibwera choncho mene zikutero mukapangiseni tiyeni zala nkhope mukamapita kutenga ID mukangopitisa ID imene ndikomaliza ine kuyigwiritsa ntchito sizagwiraso ntchito ndimafunsana ndiyena kuti kodi nthawi yovota kuchisankho palipo pepa imene inapasidwa kwenu kapena kulemba pena pake amati mukangoyika chala chanu pha ndiye kuti chilichonse chimaululika kuti awa ndiyakuti analembesadi ndikusumaperekaso tovoteracho sumapereka certificate amangotenga zala zako ndikuzidinda pamene popo ukachidinda chala chimodzi nkuvomera machini achazimazika zoto unalembera anthuni ndimafuna kunenetsa kuti loko mulungu anagwira ndithu mphepozi kuyambira Julai chaka chatha
tafika lero zinthu zisanachitike kuti mwina tikhale tikuwunikirana zinthu zikale takaba inde ubwereza soma wake amachita akhale akuziwa kumene tikulowera. Ndimafuna kungonjezera kunena kuti mwina chimene chinazalidwa mwa ife tikamaona chithunzithunzi picture yoti anthu ayimikidwa kuno nde uku kwajambulidwa nsewu otakasuka bwinobwino mbali nayi kuli nsewu ofinyika choncho sikuti zifika pamene popo kuti tiziyimikidwa pano kuti sankhano kolowera. Sichithunzi chimene timachiona picture imene timayiona yoti tikayimikidwa sankhani kumanzere kapena kumanja kuteko chisankho cholowa nsewu ofinyikawo kapena chisankho cholowa nsewu otakasukawo ndi chimene tipange lerolo tikamva mauthenga. Usolafunsiro kuti ndi chimo si chimo ndikuyenera kapena sikuyenera pakali panopa tikhale ndi yankho mkati mwathu. Lodi ikuteko yankho limene ife titalipenzi pafunso limene ili aliyense paikha bale kumwamba ndi paikha palibe kuzapita ngati mpingo kapena ngati gulu ma messages kapena kuzapita ngati awandapa banja limodzi. Kumwamba ndi paikha chisankho chimene ungapange lero kuti ili ndi chimo kapena si chimo ndi njira imeneyo wasankha. Ukanena kuti ndi chimo ine sindipanga nawo walowa nsewu ofinyika uliponde kukhala ndikupinyidwa. Ndipo ananenesa pa chivumbulutso 14 verse 4 apa pali chipiziro cha woyera mtima amene akusunga malamulo a Yehova kubweratu malamulo otsutana ndi Mulungu otsutsana ndi malamulo ake a Mulungu. Kwa inu ndi ine tima kutsutsana nawo malamulo otsutsana ndi Mulungu ngati tikutsutsana nawo pamene titavutikire. Komanso pali chenjezo pa chivumbulutso 14 ipo kuyambira verse 9 kuti aliyense amene atapange nawo njuzi naza kumwambayo ali. Chisankho ndi lero cholowa nsewu otakasuka kapena nsewu opapatiza kuteko zochitika zake ndi zomwezi zimene zitipangitse kuti ifeyo tipange chisankho cholowa nsewu opapatiza kapena njira yotakasuka. Mwina kwa lero nditero motsindika kuti tibwerere pambuyo tibwerere kukale ndipo kukaleko ndi chisautso cha woyera mtima. Amen. Omvera nkhani ndi imeneyi. Ana a Mulunguwa afotokoza zimene akadakhonza kufotokoza kuukankhira mtima wathu chifupi ndi Khristu. Ndimafuna ndinene kuti dziko likuthamanga zochita zake. Tikunena pano chikuyenda cha pansi cholumikizitsa mayiko onse. Afrikayi akumulumikiza dziko ili ndi dziko ilo chikuyenda pang'ono koma anthu sakuona. Akamafuna kulisintha dzikoli kwambiri mu system ina yake amabweretsa kaye mpungwepungwe. Muzimve mfundo zimene ndifotokoza apazi tikumaliza tikatero. Mu nkhondo yoyamba ya dziko lonse lapansi adafuna kuti aphe kamtundu kamene kamatchedwa kuti ma Armenians amene amasunga choonadi cha Mulungu akumwamba. Mu nkhondo yachiwiri ya dziko lapansi adafuna kuti aphe Ayuda ndipo adapulula Ayuda oposa 6 miliyoni. Mu nkhondo yachitatu imene yambika kale kumenyedwa ndipo ikumenyedwa cha pansi zimene zikuchitika ku Irani ndi gawo limodzi la nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi. Pamene America kunoti akaphulitsa ku Irani, Russia nkudzanena kuti tayelekeza ndipo ndimaona news mama wawo Russia yatumiza kale ndege zina ku Irani. Israeli watumiza tanyamata takita Mossad tikuwapereka zida kwa nzika za mu Irani ndi akumaombelana ndi asilikali ku Irani. Kutero kwa mpungwepungwe umene wamba mu 2026 pamenepo mudziwe kuti za digital zipansi akuzilumikizitsa dziko lonse lapansi. Chifukwa amene ankalumikizitsa mu 2000
adabweretsanso mpungwepungwe wa Osama bin Laden, ndipo dziko lonse linagwedezeka koopsa iwo akulumikiza makompyuta mpaka na pano dziko lonse linalumikizana kuphatikizapo Malawi. Nkhondo ya Osama ku Malawi sidafike, koma zipatso za nkhondoyo ndi zimene mpaka dali pano tikadali nazo, kulumikizana kwa makompyuta onse Y2K. Ku Venezuela president wagwidwa Maduro, kuyelekezera za Osama zija, ndipo dziko lonse panopo lili gwede. Akamamaliza zimenezi kuti fumbi limene lilukhanga likukhazikika choncho, mupezeka kuti Malawi ali mukangaude wa digital koopsa kuti nkovuta kutuluka. Nkhondo yachitatuyi chimene akufuna iwo ndi mbewu ya mkazi onse okhulupirira malamulo a Mulungu akumwamba, amene mu New World Order alibe gawo. Ndibwereke mawu Sister Gertrude kuti munjira yopapatizayi digital mulibe, mmene mumu muli mawu a Mulungu akumwamba ndi diso la Mulungu, mmene mumu muli Mzimu Woyera amene azitidziwitsa ife zonse nkumatikumbutsa zimene Yesu Khristu adatikumbutsa kale. Tikumana mchigawo china kumene tidzayang'ane mafunso amene atsaliraja, koma mmene tikumalizitsa mlaliki Ibra tawerenga Chivumbulutso chapter 3, werenge verse number 13 ndi verse number 14, tikumalizira kumeneko. Chivumbulutso chapter 3. Chapter 2. So chapter 2. Verse number 13 and 14. Akunena kuti ndizo kumene ukhalako kuja uli mpando wa chifumu wa Satana, ndipo ugwira dzina langa osakaniza chikhulupiriro changa, angakhale masiku a Antipa mboni yanga, wokhulupirika wanga amene anaphedwa pali inu, kuja akhala ku Satana. Verse number 14. Komatu ndili nazo zinthu pang'ono zotsutsana ndi iwe, kupeza uli nawo omweko ogwira chiphunzitso cha Balamu, amene aphunzitsa Balaki aponye pokhumudwitsa pamaso pa ana a Israeli kuti adye zoperekedwa nsembe kwa mafano nachita chigololo. Abwenzi mvetserani, mpingo wa Pergamo unali compromised church, ololerana ndi zinthu za dziko. Kunali mpando wa Satana, komanso anthu okhulupirira anali komweko. Ndi Mulungu amawayamikira anthu okhulupirira kuti mmachita bwino kwambiri, koma kwauza kuti ndinako kamodzi kokha kotsutsana nanu. Akunoti wavomereza chiphunzitso cha ndani paja? Cha Balamu. Tikhoza kuchita bwino zinthu zonse, koma zinthu zina zimene zikubwera mdzikozi, ziphunzitso za Balamuzi, iwe nkungochigwira chimene chocho. Mulungu akuti ndili nawe tumawu, ndi aliyense adzifunse yekha kuti zonse tikudziwa tikuphunzira, kukhala mboni ya Khristu Yesu, kukhala mugulu la Antipa, koma tukhala mu nthawi imene mpingo ukukhala compromised muzochitika. Kodi Mulungu akamatifunsa aliyense payekha zonse ukuchita bwino, koma wavomereza chiphunzitso ichi? Kodi nkhani ya digital imene ukambira naye, nkhani ya digital currency, digital ID, kodi sili chiphunzitso cha Balamu kuti anthu tikuchivomereza? Ambuye atithandize, patokha sitingakwanitse, koma ndi Khristu Yesu tikhonza kukwanitsa. Bwanji mawu a Paulo akhale mu mtima mwathu kuti kufa ine ndi Khristu, komanso kukhala ndi moyo ndi Khristu. Ambuye akudalitseni. Tikumananso mchigawo china mmene tidzapitirize kukambirana izi. Tipemphe mlaliki Ibra Gwaza kutipemphere. Tipemphere. Olemekezeka ndi Yehova Mulungu wathu, amene mnalenga zonse kumwamba ndi dziko lapansi. Chisomo chachikulu pakati pathu ndipo chikupitirirabe. Tathokoza chifukwa kuti Mulungu wakumwamba mwalola mavumbulutso awo akhale pakati pathu, kuchulukitsabe chidziwitso chathu ndi zinthu zimene tikhoza kukwanisa kuziletsa mu nyengo yoyipayi. Musogolere ana anufe kupanga chisankho chabwino ngati mwathu mmakhala nkhondo, monga anenera Aroma chapter 7 Paulo mtumwi. Muthandize Mulungu wakumwamba kuti chigonjese choyipa chabwino chichionekere. Kuyesa kuti ku Galatia chapter 2 verse number 20 waonetsera kuti iye samaonekera koma Khristu
ndi amene akuonekera. Mulole Mulungu akumwamba zochita zathu zonse, malingaliro athu onse, maphunziro athu onse tikweze inu mu dzina lanu ndi ulemerero wanu. Muthandize Mulungu akumwamba kuchita zisankho zimene zinazigwira, ena talowamo ena zimulibe. Mulole kuti Mulungu akumwamba zimene talowamo tituluke, amene sitinakhale kuti salakazo kukhalamo. Mulisungire chipambano chanu chimene chiposa mayina onse ndi mphamvu ndi ulemerero, chimene ndi mwa Khristu ndi chipulumutso chonse cha moyo wosatha. Mukhale nafe, musogolere moyo wathu m'dzina la Khristu Yesu. Amen. Sasala bangono amai, sasala bangono kuchitika, konsezi sasala bangono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse, munthu aliyense adzipembedza Sande, wina aliyense chichindo pa dzanja lake. Zonsezi sasala pang'ono kuchitika, zonsezi sasala pang'ono kuchitika. Sasala pang'ono amai, sasala pang'ono kuchitika, zonsezi sasala pang'ono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse, munthu aliyense adzipembedza Sande, sasala pang'ono kuchitika, zonsezi sasala pang'ono kuchitika. Musaderekawa amai Zandawi, musadayetima asuku Zandawi, azakhala nafe ndipo azatiteteza, azatipimba ife ndi mapiko ake. Zonsezi sasala pang'ono kuchitika, zonsezi sasala pang'ono kuchitika. Musaderekawa amai Zandawi, musadayetima asuku Zandawi, azakhala nafe ndipo azatiteteza, azatipimba ife ndi mapiko ake. Sasala pang'ono kuchitika, zonsezi sasala pang'ono kuchitika. Tiyeni tonse tikhale cheru, tiyeni tonse tikhale cheru. Oti posachedwa Ambuye afunaze, kudzatenga ake kuti akafume. Tiyeni tonse tikhale cheru, tiyeni tonse tikhale cheru. Papiri kalelo banai mamtanda chizimbi kiota msoni bikonda mtandao omwe kondedwa anafe.
ndidzakangamira mtandao ndikusinthana ndi korona. ndikakumbuka abale omwe tinakula nawo omwe lero kulibe, anasi tinaphunzira nawo koma anatsogola, alongo omwe anali odziwa kucheza koma lero anapuma, aluso omveka omwe ankatisangalatsa koma pano kwachete adanka. ndidzakangamira mtandao ndikalingalira za chuma chidakanika kuwombola achuma m'masiku awo atsoka, za ophunzira amene maphunziro awo anakanika kuwanyamula mu nthawi ya nsautso, za omveka amene kwawo kumveka kunakanika kuwakuta mu nthawi ya zisoni. ndidzakangamira mtandao. Fungatira mtanda mpaka ndigwetsa mtolo wanga, ndidzakangamira mtandao ndikusinthana ndi korona. uwoneka wopepuka mtanda koma muli mphamvu yochiza za mgonagona nthenda, uwoneka wopusa kwa anthu amene akutayika koma muli nguvu zotsitsimutsa olema ndi othodwa, uwoneka wausiwa koma mwa iwo mwadzaza chuma chobisika. anu mavuto mudandaula sakusoweka thandizo lina koma mtanda omwe anasenza pakavale Yesu Khristu wa moyo. ndiye monga mneneri mtsamiro mwala, ndinatera opanda kanthu mdzauluka. ndilembeni ntchito nyumba yanulo yokolopa ndigwira, palibe cha nzeru chuma kutchuka maphunziro udindo. ndidzakangamira mtandao. mpaka ndigwetsa mtolo wanga, ndidzakangamira mtandao ndikusinthana ndi korona. tere ndifungatira mtanda mpaka ndigwetsa mtolo wanga, ndidzakangamira mtandao ndikusinthana ndi korona.